gatan yu sapay kumata magunod yu da kayo nga dati adayo permiti pa tiya anak yu tauray noan nga kinarigat ti trabaho ket ananusan yu narigat ka sa tinagana taamin nga trabaho warami tenda iso nga da kayo ti number one nga income nga subali dan ken pagyamanan lubinigat makitagta ama ken nina aglubat nga mapan agkita idi panggitanda tapno lang ada ipakanda iti pamilya no awanen ti pangalan da umutang dati ang muda talo isudamet iti maagdaan isudamet ti agpautang permiti yaman mi kenda kayong naganak ni tawan pinsuro yung anamadi di ka ba elang yu keti naramid yu para kanya mi nga anak yu tarigat ka sa saat tinaganak taamin nga trabaho warami denda iso nga da kayo ti number one nga income nga subali tan ken pagyamanan kayo no maminsahan mapanyumet nga sobsobraan iti pa nagkatrabaho yu umaket inanayo ti ayat mi kanda kayo kastamet lang panagayat yu sungasapay kumata mawatan yu lumamingsan ti anak yu lumaminsan tamapan mi sumbatan amin nga mapan yu isaw-sawang pasensyaan yu latanda kami dumaaw-awan kami ti sarili narigat ka sa saat tinaganak taamin nga trabaho warami denda iso nga da kayo ti number one nga income subalitan ken pagyamanan iso nga da tayo nga eskwela simsimpa entay amin kuma lalo makaturpos ta iti adalta isuti tawid ta tinaganak ta lumaminsan anyo kumasobsoblaan di mapan yung nga ibagbaga ta isuti pangmatyan
bigat na isang sangayan.